Jo. Jo. Bang sang si klo-et po. Joi-olo mane labang ke. Itum a love story ta van daprang pu. Oh, Karbipi pulote lason jo, Karbipi pulote lason. Pusi jeng nangpo. Pusi jeng pon bomlo la. Chelon thu he ne. So, hello family. Good evening. Good evening. Angton aphanta arning sam keme kardom de ho lapen non ke arning sam lo jo lapen apor abang lo pulo tangte 3:30 lo lapen non nelitum edam abang lo pulo tangte pu ha-Vothatlangso an lapen kopi akam ma pulo tangte mo hadak nangpaklangpo, just seta theklongpo de ho. Lasi. Laso chinglu ma ho pen lang ni. Kelang no ta. Dah. Bo kachong yo. Bo kachong. Dah, non abang ente damnang de ho. A few moments later. Ke don atum non ke ladak hedi. Jangthu chesai pon alam abang hadak pen hedi. Dak la jangthu symbol he chevang ang anlo. Nangle bor-ilo. Dak anta. Masi non abang lengthit lo nang de hon ta. Pader de chin pen. Hadak nangpaklang damthit pon. O don atum non abang ke an hedi an chopon chom nang pu ya lo jo. Pu abang lo pulo tangte han langlo pu abang ke alu dali kopipi han ne lo ke lapu abang jo. Ok. Mo hala dak lam ningje dun hanta apavar nangkok mati di alam ne lasi la an sap so dak pon jon pu lapen pu hem sor abang lo pulo tangte an chun de lo ke. An chuchit pu ya. An chuchit ta reng. Amonit masi. Non si a program abang hedi pangcheng lang thu jo lapu. Jirpo tu sunai than jo. Pai lo netum eko pai the the ulang bo. Lama ato ta pen nangdun apor ave mati di non si apor dole. Oke, don atum non ke nangleng lo jo adim an lo pulo tangte masi. Non ne kedam lo pulo jo. Ada adim along an pali po pulo. Lapen lang mesen jo arleng ta dopik an. So, don atum non abang arlo an nanglut-et jat lo jo lapen. Non nang dak arlo nanglut-et pen kopi pilo kelang kangtung mate kelang. Jo, don atum la tang jo, fast ke. Dak aphan lo kan sinai dun tho lapu. Hem asor abang lo pulo tangte di. Lasi alongso bak paklang dam phui pu la hanta. Dah ente. Let's go. Yo. Lang mepik ah. Pachano, kelut lo, kelut lo. Dak jo ticket entry fee lo. Kangthan lo pu bang. Ke-en bang ali de ho, kangthan lo. Ticket kangthan lo. Labang ke et ot lo. Kolo bang lo? Oh, et ot. Oh, lake si et ot lo. Alki hai. Labang hedi don atum. Neta, hani hem check do mati di chukim dam. Anu tin seta chukim non pu seta me sok rot et lo pulo tangte sok kachir roi lake rap tap lo. Lake. Rap ta pu ha? Rap tap pulo. Oh, lahelo pu jo, amen abang hedi. Oh, lake, lake, lahelo amen. Lake lapusi chinghor po, nang mo nanglitum chinghor ta me he. To. Long ke lamo, dak ke paplu do nang pulote dak ke. Jo. Jo. Bang sang si klo-et po. Joi-olo mane labang ke. Lasi mane anuttin seta men ove barim ke chini-et lo he. Nanglitum me YouTuber lo, lasi nanglitum la rat det aphan seta me pachini po. La lo, la lo. Mane ove kimi atum aphan anuttin seta me ilitum emethang ajutang si chihum pon nangji, emethang ajutang si klem pon nangji. Lake khangra. Khangra. Oh, lake. theng kethum. Ingki kechopangreng seta ingki an keve idam. Jolang ka lang kesok idam. Lasonsi, laso khangrap si itum, hako pen sami itum la. Pensi kam klem-ibomlo. Lasi ingkor ponpo. Sami non ove kimi atum ke khangrap ta inghor kedetlo. Khangrap ta chininedetlo. Khangrap kosonsi kebu nangji ma ta chininedetlo. Lasi, non nelitum kethik pon lahelo. Anuttin sitame atok ano, kam itum Karbi ko-an ke khangrap ta chini nangji, kanghor nangji koson ma ta chini nangji, kopi pensi kevan-i ma ta chini nangji lasi lake. Theng kethum dam, lata lasi, inghorpo. Lang kesok dam, lata inghorpo. Lapen mane ingki kepangreng, ingki an keve idam. Hai. Oh, Karbipi pulote lason jo, Karbipi pulote lason. Theng thum idam nangpo. Oh. Sila abang ke takiri lo. Takiri ta chini abang avedet jibon non ke. Lake takiri lo. Jeng nangpo lapu. Lasonsi jengpon nangpo. Lasi jo. Jo nanglang-un tha nangtha la jo. Jo nanglang-un no. Mo thekthe dei nangtha. Anuttin sitame chini nangji hon ejeng he. Lapusi jeng nangpo jo. Lapusi jengponbomlo lapu. Kosonsi hon ejeng ma jo dei. Lang-un pame no dei don atum. Lapusi kene lo ho. Hon ejeng ke. Jo lapusi jengponbompo. Jo. Lasonsi mane lasi hako ke hedi. Ilitum nonsi, bang along hon namren mati di. Ilitum hako Karbi atum ke he. Methang ingki pangrengpo, ingki pangreng pensi, kene koloma upo, dokpo lasi jengpo. Lasi itum lasonsi pe-um ta chethaklo, pekok ta lason pensi chethaklo. Sami non abang ke akejoi ri bare. Ilitum akejoi ri re pusi, ilitum ason amung chechinine-etlo. Ilitum Karbi along kopi pima kedo chechinine-etlo. Lasi non ke anuttin sitame ove kimi atum abang ke lahelo. Emethang, hako pen kopi pi keklem ma bang along ta arju nangji. Ilitum klem ta klempon nangji. La, la. La. La, la ke sok ketok. Oh, labang ke sok ketok. Oh, thek ning to. Na sok, na sok, sok tok thek ma tok thekthe. Oh, to, oh, to, to, charli tha. Lake sok ketok lo. Labang sok ketok lo di. Sok ketok lo. Lasi, et ota chetha pon no. Oi, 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 oi. Paklang pon no. Oi. Lasi kechon nangji pu hedi. Rat, koloma kadokave aphanta pachini pon no. Oi, to, ni to. Choro lo na. Oi, to, oi, to, oi, to. Choro parlo. Chelon thu he na. Oh, chelon lo. Non abang ha rit nong dam pade don lo. Hari le long dun de sita. Oh, bang ke pu ang tha alom so. Nontum non abang humri ajat tangthai lo jo, lapu khangra ta theklonglo, lapu ta theklonglo, anke hadak koson meyong ho. Raptap pu adim ta thekdam iklonglo jo, raptap pu lahai le jo. Anke hadak abang et ot to, non hadak kachethap damji adim lo, non hadak chethap dam ikok lo. Lapen ton lo. Langmepik guys, lasi nanglitum ta vangtha nanglangtha. Ason ason do pu jo. Ladak ta langme jo di. Hon kejeng ta do. Hon kejeng ta do. Oi, thek ma thekthe nang? Thekthe. Thekthe ma. Ante amo pen te nangpaklang lo ke. Thekthe den ma. To ante alom so jengtha. Pen te ma. Ha? Por nanglelo te hedi. Semar pipo. Puja aphan ta lason ho. Mane pachochon chon. Kejoi joi olo di la ho. Jo, jo, don lok lok. Don lok lok cholo di. Le, uthai pon pame po dei. Oh, yes. Mo ha hem semar dam, ke depan lo don atum. Sarpimar atum ta sok tok lo jo. Non ma a group the thu. Amo pen te non nangbat bom lo. Ne? Bat bom lo, bat bom lo. Bat bom lo, ya. Mate masi non hem lengrok te sa jun dam pong parke. Alang ning ason anta langthai lo lapen langmesen. Non ehem dampo pulo kangsam ongsi. So, don atum non abang ke hem nangle-et jat-etlo jo lapen non hithi pen hedi, hithi ta nangvorlang mati amatsi han lahai ta chovan chom jo, lahai lo. Ahan lo pulo tangte lake lai arvo lo dak do alu lahai do bo. Ke non si han jotun lang pulo di. Okay. Birik ta do. Birik ta do, harsun ta do, jo. Alu ta do. Kechut ahormu ta do. Ahormu ta do. Bokbok ta do. Ke labang ke lai, lai, lai. Lai, lai, lai. Laphan ta, puja aphan ta theklongpo. Puja aphan kimis atum do ti. Kimis atum do, theklongle le, konat lo kedo, bodi. Lake adap lote, an chopo, hampre juidampo bodi. Mo school lote, pare. Mo lote, school dunpo. Pre school memang te aro an chopo. Kejuidam. Jo, lason lo, ma lasi nangtheklongle det titilo. Lam abang ke. To, ante laso vlog song la-an si kangton lo. Mo next vlog song chetong thu pame nang de ho lapen itum a love story ta van dap prang pu. Coming soon. Don atum. Lasi stay connect de ho angton ta. Hello. Bye bye. Love you. Ajo ke miyang ta nang ta de ho.